I just feel like it's gonna start getting stressful now from here on out. Like, the rest of the episodes are just gonna be high emotions. Things have started getting complicated. I'm stressing about it. I've put off watching this show again for the last couple of days. I can do it. I can be brave. I'm just gonna press play. This is episode 6 of My Only 12%. This is not where we left off the last episode. กลับช้าอะไรเค้กยังไม่ทุ่มมึงเลยนี่เป็นเด็กหนีเที่ยวแต่เมื่อไหร่เนี่ยอิวไม่ได้หนีเที่ยวซะหน่อยนี่ครั้งแรกเองปกติเค้กนั่นแหละพาอิวกลับบ้านช้าตลอดเลยแต่เค้กก็ไม่เคยให้อิวกลับบ้านคนเดียวนี่ Oh. Oh, that made me sad already. I'm probably not in the right frame of mind to be watching this show today. รอเล่นนะไปอาบน้ำไปแต่ไม่อาบแล้ววันนี้เค้กนอนนี่หรอไปอาบน้ำไปถอดเป่าฟังเป่าไปอาบน้ำ I hate it when Kate could get sad like that out of nowhere, because he's not normally like that, right? Things are definitely changing between them. ลินทำไร Well, if that didn't get your point across. Hello? Oh, I don't like it when Kate gets sad, I'm not gonna lie. วันนี้ไม่มีการบ้านครับ You're still talking to her? It's been hours. โอ้จะนอนแล้วเหรอ Damn. มีการบ้านเปล่าอิวจะนอนแล้วเหรออิวจะนอนแล้วอ่ะ This is where we left the episode ทำ off. ไมวันนี้นอนเร็ววันนี้พี่เล่นมาทั้งวันเลยแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เห็นหยอดปลุกหมูเลยแซนพากินนั่นกินนี่เยอะแยะเลยอะแล้วก็เรียกขนมน้องแซนด้วยน้องแซนนะตัวนิดเดียวน่ารักมากเลยแต่ก็แรงเยอะมากเลยนะเค้กไปไหนมาบ้างก็ปีนต้นไม้อะน้องแซนพาปีนต้นมะม่วงอะเฮ้ยสนเฉยเลย It's sweet that Cake is trying to take an interest now. มีคนอื่นอะไปเฉยเลย Oh. ใจร้ายกับเค้กงี้ง่ายไงอ้าวก็ไม่ได้เล่นเหมือนที่เค้กชวนสักหน่อยแล้วแซนนะพาไปกินผัดไทยด้วยเป็นผัดไทยแบบห่อไข่อะเค้ก I didn't like him feeling left out. I hate him feeling left out. I hate it. หมดก่อนนะดิยังไงเดี๋ยวไว้ยูพาเค้กไปกินที่ร้านแทนนะ I'm getting dodgy feelings about Sand. Everything is money related. Even his savings have gone down because of the amount that he's now spending. Dodgy. I don't know. He's gonna turn out to be perfectly fine, and I'm gonna seem like such a horrible person. ช่วงนี้เค้กไม่ค่อยได้อยู่ด้วยไงยูไม่ได้งอนถ้าเค้กไม่เชื่อแล้วเค้กจะถามทำไมเล่าก็ดูดิหลบตายอย่างเงี้ยงอนชัวร์100% So he is being insightful. He does know that he's
not spending as much time with him and stuff like that. He has a good idea of why he was upset. He's just having trouble getting him to admit it. ไม่เอาสักหน่อยก็มีแซนเล่นเป็นเพื่อนแทนแล้วไงอย่าบอกมีแค่เค้กคนเดียวพอไงเดี๋ยวไม่พอแล้วดิว้าวใช่สิ If you don't tell him, he's never gonna know. Just be like, you're spending too much focus on Rin, and I'm feeling left out. Sand is your replacement. So cute. Cake is such a likable character now. สวัสดีนะเค้ก They're both so sweet. Oh, I hate him feeling the same stuff that you've been feeling the last few episodes. I hate it a whole bunch. I'm watching a lot of shows at the moment where people are cuddling up in bed. It's very sweet. I like it a lot. เดี๋ยวมึงไปหาพี่ลินเหรอวะ ไม่วะ ก็ไอพีคมันบ่นเพราะช่วงเนี้ยมึงไม่เคยอยู่เลย อยู่แต่กับแฟน เที่ยงก็มาอยู่ เย็นก็หาย Even your other friends are getting annoyed about it. ช่วงนี้กูคงไม่ค่อยได้เตะบอลว่ะพี่ลินเขาบ่นกูอยู่เนี่ยที่กูเตะบอลจนเสื้อเปียกหมดเลย บ่นทำไมวะ กูไม่ชอบมั้งกูขี้ร้อนด้วย เตะบอล You don't have a very good balance right now between all your friend groups. แล้วสรุปซีลนี่ยังไงงอนปะ ไม่รู้ว่ะกูว่าเขาน่าจะงอนอะปกติเคยห่างไปที่ไหนอะนี่กลับบ้านไปก็ไม่มาหากูเลยเนี่ย แล้วยังไงอ่ะ คงติดเพื่อนใหม่มั้งลืมเพื่อนเก่ากูไปแล้วแหละ เดี๋ยวนะ He was mad at you before he met คน Sand. ที่งอนอ่ะ มึงปะขาว มึงไม่ต้องเลยมึงอยู่ข้างกูปะเนี่ย He's surprisingly insightful sometimes, มึง no? ชนะมึงก็ทำอย่างนี้ตลอดเลยนะกูว่ามึงอ่ะงอนชัวร์แล้วมึงเคยเจอเพื่อนใหม่อยู่ยัง ยังวะกูรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยอยากให้กูรู้จักอะ กูว่าเขาน่าจะไม่อยากให้มึงยุ่งมั้งเขาดูเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงอ่ะ แต่กูต้องมีโลกส่วนตัวด้วยเหรอวะ ก็ที่มึงยังมีเลย กูเนี่ยนะ ก็พี่ลินของมึงไงครับ Surprisingly ไปได้แล้ว insightful. มึงต้องไปหาพี่ลินไม่ใช่หรอ You need to pick up on the fact that if your normal friends are upset about how much time you're spending with Rin, obviously U's gonna be as well. Even more so. นั่นแฟนบ่วะ ใช้เวลากับแฟนเสร็จก็รีบกลับบ้านนะเว้ย Interesting. What was I talking about? No, wait, I had thoughts. What were they just talking about in that scene? No, thoughts gone by the preview. I got nothing. I was gonna say something, but I don't remember what it is ไม่ now. กลับบ้านเหรอ มึงไปหาแฟนอ่ะ แล้วอิวอะ น่าจะไปกับแซนมั้ง เหมือนทุกวันอ่ะ กูไปละ Yeah, เจอกัน that was it. He was เฮ้ย mad at Cake before Sand came into the picture, right? So he should pick up on that. แฟนเหรอ ทีนึงนะ ทำไมวะ เป็นไงวะ โอเคปะกูยังไม่เคยเจอเลยวะอิวไม่ยอมพามาเจอ มึงไม่มีเวลาไปเจอเองหรือเปล่า เฮ้ยมึงกัดกูปะเนี่ย มึงไม่ใช่คัดกูจะขัดมึงทำไม กูพูดตามที่กูเห็นน่ะ อย่างเงี้
เนี่ยแหละกูก็เจอหลังเลิกเรียนมาชั่วโมง2 ชั่วโมงแค่นี้พี่เขาก็งอนกูจะแย่แล้วเนี่ยนี่กูทำไงวะ มึงรักพี่ลินมากเลยเนาะ นั่นแฟนโบวะมองงี้คืออะไรวะ เปล่า มึงก็รักกันดีๆแล้วกัน เชื่ออะไรเนี่ยจู่ๆมาอวยพรคนลุก งั้นเดี๋ยวกูไปละ เออ มึงใช้เวลากับแฟนเสร็จก็รีบกลับบ้านนะเว้ย เออ เจอกัน เจอกันกลับดีๆกลับดี เออ I like him a lot now. He knows a lot more than what he is letting on and what other people can see. He pays very, very good attention to what's going on between Cake and Ew, for sure. แซน Let's figure out what's going on with these two. แซน Can I trust you, sir? แซน ว่าไงนะ ช่วงนี้เป็นไรเปล่า เครียดๆเปล่าเนี่ย เห็นเมื่อๆเลยอะ ไม่มีอะไรหรอก ถ้ามีอะไรบอกเราได้เลยนะ ถ้าช่วยได้เราช่วยเต็มที่เลย Yes, please. Tell us. คือบ้านเรามีปัญหานิดหน่อยอะคือเจ้านายพ่อเราเป็นอะไรไม่รู้ พ่อบอกแค่ว่าเขาจะจ่ายเงินเดือนช้า แล้วทีเนี้ยมันถึงเวลาที่เราต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน ค้างมาหลายครั้งแล้วด้วย เจ้าของเขาก็บ่นจะไม่ให้เช่าต่อถ้าค้างบ่อยๆบ้านเราก็ไม่ค่อยมีเงินเก็บด้วยอะเอามารวมกันแล้วมันก็ยังไม่พอ ตอนเนี้ยพ่อเราเครียดมากเลย เพราะว่าอีกตั้ง3 วันอะกว่าเงินเดือนจะออก งั้นแซนยืมเงินเราก่อนไหม เฮ้ย ไม่เป็นไร เราเกรงใจ ไม่เป็นไร ถือว่าเราช่วยนะ อาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่านับล่าสุดอะก็น่าจะประมาณ Sound is 5,000 dodgy. ไม่ I รู้ have ว่าพอ confirmed จ่าย it. ค่าเช่าไหมอะ I don't พอ trust สิ him. พอ He is just siphoning money out of ค่า Ew, เช่าบ้าน right? เรา10,000อะเอาเงินเก็บมารวมกันแล้ว ก็ได้หลายพันอยู่ ยืมซีอิ๊วอีก 5,000 เราว่าน่าจะพอนะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาให้นะ ขอบคุณมากนะ ไว้เดี๋ยวพ่อเราเงินออก เราจะรีบเอามาคืนเลย ไม่เป็นไร ไว้รอเงินออกเมื่อไหร่ค่อยมาคืนเราก็ได้ เราไม่รีบใช้หรอก ขอบคุณจริงๆนะ อืม ไม่เป็นไรนะ เพื่อนกันแค่นี้ Ew, you are way too trusting. กินไหม เอาเลย ชิงช้าว่างแล้ว เอาไปเล่นกัน Don't like him. Don't trust him. Up to dodgy shit. Always after money. We need Cake to get involved. Come on, Cake. ๆทำงานดิ I bet if he meets Sand, he's gonna know right away, right? There's something dodgy going on there. น่าจะคนรู้จักของคนในคณะเรียกมาช่วยมั้ง อย่างดีอ่ะหนึ่งในนั้นน่ะสเปคกูเลย เกินไปปะมหาลัยกับมอต้นเนี่ยนะแกทุเรศเกินตื่นค่ะ Thank you. She's spitting facts. คุณตำรวจค่ะ I'm sorry. You're very sweet, Hom, but no. Don't go there. โอ๊ยเมื่อไหร่เค้กจะปลุกได้ง่ายกับเขามั่งไม่ต้องมาแกล้งเลยนะ บ่น ตื่นยากทุกทีเลยอ่ะ ก็นะ คราวหลังไปมึงไปตื่น ได้ เร็ว ได้ ปลุกยากปลุกเย็นที่สุดในโลกเลย ทำไมลงมาช้าจังลูกวันนี้หึ ก็เค้กนั่นแหละครับนะพาวปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่น ตื่นยากที่สุดในโลกเลย อืมดึกดึกดื่นดื่นก็ไม่ยอมนอน พอตอนเช้าก็ไม่ตื่น ทีหลังอ่ะต้องทิ้งให้เข็ด คนที่เข็ดไม่น่าใช่ผมนะแม่ น่าจะเป็นน้องอิ๋วมากกว่า It's nice to have non-problematic parents, no? ทำเป็นปากดี I'm probably ถ้าวันหลัง jinxing น้องไม่มาปลุ myself. กอะคนที่เข็ดอะคือเรา โอ้โหแซวเล่นเองแม่พี่เค้กไปแล้วเดี๋ยวสาย งั้นไปกันก่อนนะครับนะพาว
เค้ก ครับ แม่ขอคุยด้วยแป๊บหนึ่งซีอิ๊วรอเค้กหน้าบ้านก่อนนะครับนาคุยไม่นาน ครับ ได้ครับ It's moments like this that I don't like it's from his perspective because I want to know what she's telling him right now. แล้วช่วงนี้ยังไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ปะเดี๋ยวนี้ไม่เห็นอิวพูดถึงแฟนเลยอะ เป็นไรอ่ะ ไม่เป็นไร ใครทำร้องไห้ ไม่เป็นไร Okay. We had two parts of an episode that were okay, and now it looks like everything's gonna go a bit crazy. What's going on? เดี๋ยวไม่ทันนะ What did Cake's mum tell him? อยู่ที่เดิมถึงละ เป็นไรอะ Why does he look sad? เฮ้ยเค้กรถเมล์มาแล้ว มาเร็ว เร็วสิมือทำไมลูกมา It's got to be something big, right? เค้กอะไรปะเนี่ย เปล่า Well, it wouldn't be like her telling him that they're gonna move away, right? Because she wouldn't do that right before he goes to school. Right? Would she? Why would she move away? Why would you? They've grown up together, no? Like 15, 16 years they've been at that same place? That can't be it. It has to be something else. I see you, Kung. Yeah, he's just as worried about Cake as I am. There's something going on. Phiกับกั้งงั้นเดี๋ยวเราตามไปนะ เราไปกินข้าวก่อนเลย กินอะไรดีวะ I'm concerned. เอาอะไรวะเค้ก กินอะไรดีเลือกเลยง่าย They switched places. Kung was sitting on the left. Why did they switch places mid-class? เดินมาหาเค้กไหมเนี่ยแปลก ก็เค้กนั่นแหละ เอาแต่เหม่อทุกคาบเลย ๆจะถูกเค้กเหรอ เปล่า ก็เป็นห่วงอ่ะ เค้กเป็นไรเปล่า ไปข้าคุยที่บ้าน เดี๋ยวคืนนี้เค้กไปนอนด้วย ก็ได้ So he's not mad at you. ที่ทำหน้าครับ ก็เป็นห่วงอ่ะ แล้วทำไมไม่กินข้าว เค้กนั่นแหละทำไมไม่ไปกินข้าว ปกตินะ วิ่งแต่ออดยังไม่ทันดังแล้ว ก็เดี๋ยวก็ไปแล้ว อิวรีบไปเดี๋ยวพวกกั้งมันรอ Something's going on and I don't like it. I really don't. I feel really uneasy right now. กินข้าวเยอะๆนะ แล้วกินข้าว Ain't no way. If it was to do with like him moving away or something, there's no way the mum would tell him before school. That would be like the weirdest move to make, right? แล้วนี่ซิวเห็นพวกกูปะเนี่ย อากาศโคตรเฮ้ย แซนอยู่ห้องไหนนะ ห้อง7อ่ะ ห้องเดียวกับปุ่มเลยนี่ งั้นเดี๋ยวเราถามปุ่มให้ จริงเหรอ thank you นะ I don't know who Plum is, but I like him a lot now. He's a good friend though. นี่เครียดอะไรเนี่ย คิ้วจะชนกันอยู่แล้ว โอ้ยก็กังวลนิดหน่อยอ่ะ เห็นแซนบอกว่าช่วงนี้มีปัญหาอยู่ด้วย ปกติเจอกันทุกวันเลยนะ อยู่ๆ
หายไปแบบเนี้ยไม่รู้ว่าเราทำอะไรให้ไม่พอใจหรือเปล่าอ่ะ อิ๋วไปกันใหญ่แล้ว ฟังนะ เลิกคิดว่าตัวเองเป็นคนทำพลาดตลอดได้แล้วเข้าใจไหม I like him a lot, no? มันน่าคิดนี่นะ เราอาจจะอยู่ด้วยแล้วน่าเบื่อก็ได้ I'm nervous. ไอแซมมึงดูไปกี่ตัวแล้ววะเนี่ย Sand. วันนี้เพิ่งตัวเดียวเองไอสัตว์ I knew you were dodgy. I knew it. I knew it. ไงวะ กูเพิ่งไปขอแบ่งซื้อจากเฮียมา ได้เงินมาฟรีๆ100,000มึง ได้มาจากไหนวะ ก็เพื่อนที่กูเจอตรงป้ายรถเมล์อะนั่นแหละแล้วมึงไปหลอกเงินเขาเหรอ กูก็ไม่ได้กะจะหลอกเอาเงินหรอก ตอนแรกก็กะจะให้ออกนี่ออกนั่นให้นิดหน่อยอะกินฟรีเนียนๆไป แม่งชอบเล่าเรื่องแม่ตัวเองอยู่ได้ เล่าว่าที่บ้านดีอย่างนู้น ดีอย่างนี้ ถ้ามันมีเงินเยอะจริงอ่ะ ก็มาแบ่งกูใช้ดีวะ ถูกปะตาอิ๋ว อิ๋ว I knew it. I had dodgy vibes from him, no? ก่อน เป็นไรอ่ะ ไม่เป็นไร ใครทำร้องไห้ ไม่เป็นไร อิ๋ว เฮ้ย อย่าเพิ่ง อิ๋วเป็นอะไร Uh-oh. He gonna tell him about Sand, right? เอาใครทำอิ๋วร้องไห้บอกมา มันจะเอามือทำไมวะบอกมาดิ ไอ้แซน Yeah. Why do I get the feeling he knows he's moving away and it made him really introspective about his friendship with Ew, right? That's why he was looking at him so much. And so now he wants to protect Ew. He gonna go fight Sand. ทำไมอ่ะพี่เราเหรอ ก็ถ้าเราไม่เล่าอ่ะ คงเป็นเรากับเค้กที่ต้องเข้าปกครองแทนอ่ะ มันทำหน้าอย่างกับจะต่อยเรา ไม่เล่าไงไหวอ่ะ Jeez. ไปเถอะกัน Something definitely going on with Cake. I think he's moving away or something. เป็นไงมั่งอ่ะ ยังคุยอยู่เลยอ่ะ Did he punch Sand? เดี๋ยวอิ๋วจะไปไหน ก็จะเข้าไปอธิบายไงพี่ ไม่ได้ดิ เดี๋ยวก็ซวยไปด้วยหรอก ทำไมอ่ะ ก็เคมีเรื่องก็เพราะเรานะ รู้ แต่เข้าไปตอนนี้มันจะยิ่งมีปัญหาหรือเปล่า ตอนนี้ไม่แค่เรื่องชกต่อยที่อิ๋วเข้าไปเรื่องถึงตำรวจได้เลยนะ แต่อย่างน้อยเคอาจจะโดนน้อยลงก็ได้อ่ะ เคเป็นคนเริ่มก่อนไม่ใช่หรอพี่ ถ้ามีเหตุผลครูก็น่าจะเข้าใจได้นะ เดี๋ยวก็เนออิ๋วเคมันคงไม่ได้อยากมีเรื่องเพราะอยากให้อิ๋วเข้าไปเอี่ยวด้วยหรอก แต่ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดก็เพราะเราไม่ใช่หรอ I don't know, Cake been feeling really touchy today. He's probably feeling like even more protective of Ew than he would do normally, เรา right? ได้ยินเขาบอกว่าจะเรียกผู้ปกครองทั้งคู่เลยนะ เรียกผู้ปกครองเลยเหรอ ใจเย็นก่อนอิ๋ว ดูไปก่อน That's definitely the vibes that came off, right? Cake has been sad all day. And kind of looking at Ew every so often and stuff, but he's not mad at Ew or anything like ไปได้ that. แล้วไปเลี้ยง I think he realizes that he's gonna have to say goodbye to Ew at some point. ได้ครับมาเซอร์ ไว้เดี๋ยวค่อยคุยยุแม่เราอยู่ข้างล่างอะ น้าพาวอย่าว่าเค้กเลยนะครับ ที่เค้กมีเรื่องก็เพออิวนะครับน้าพาว But if that's the case, I don't know why the mum would tell Cake right before he went to school. That feels like it should be like an after-school conversation, though. I don't know. I knew Sand was dodgy, man. Fuck that guy. Siphoning money out of someone who's very innocent and kind. Friendos. They're good friendos. They're both paying attention to him. Holy shit, he actually got into a proper fight with Sand? Like, Sand punched back and everything?
I don't condone violence, but it goes to show how much he cares about Ew, right? Someone made Ew cry and he just goes and fucking like starts a fight with him. เค้ก ไว้เดี๋ยวค่อยคุยยิ้วแม่เราอยู่ข้างล่างอะพอดีคุยกันช้าก็เลยรอเรากลับเลย เป็นไงบ้าง เฮ้ย เพื่อนกู เหี้ย เข้าไปแกล้งมา เจ็บไอ้สัตว์ ถึงหน้า ไว้เดี๋ยวค่อยบอก กูรอจนเผือกเน่าหมดแล้วเนี่ย ค่อยคุยในเอ็มคืนนี้ ถ้าไม่โดนแม่สวดยับหรือว่าห้ามเล่นคอมอะ ตูดลอยแน่มึง เอ้ยแล้วสรุปกูไปบ้านมึงไม่ได้เหรอวันเนี้ย มันใช่เวลาไหมเรา แม่ทำเป็นจริงจังไอ้สัสโชคดีเว้ยค่อยคุยกัน เออ อะไรกิน เจอกันในเอ็ม เจอกันกินข้าวก่อน She don't look happy. สวัสดีครับ Hi, Auntie. ไปขึ้นรถ น้าพาวครับ ยิ้ว น้าพาวอย่าว่าเค้กเลยนะครับ คือ ก็เค้กทำผิดน้าจะไม่ว่าได้ยังไงล่ะ Maybe you shouldn't be delivering big news before he goes to school. I feel like this is a bad move on your part. หมายความว่ายังไงครับ เค้กอยากเล่าอะไรอีกหรือเปล่า ในห้องปกครองพูดหมดหรือยัง เคไม่มีอะไรจะพูดแล้ว แล้วไปต่อยเขาทำไมถ้าไม่มีเหตุผลน่ะ ซิวอยากเล่าอะไรไหม Why wouldn't they tell her? I don't get it. อยากครับ Some guy was manipulating him and stealing his money, basically. If you told her that, like, I don't see what the bad thing would be about that. เลิกร้องได้แล้วร้องมาทั้งวันเลยใช่ไหมเนี่ยก็เล่าให้ใครฟังก็มีแต่คนดุอะ Oh, you did tell the มันก็ whole สมควร story. โดนดูหรือเปล่า That's good. อายุเท่านี้ให้เพื่อนยืมตังค์ตั้ง5,000 แต่อิ๋วอะต้องเรียนรู้ที่จะระวังตัวเข้าใจไหม แต่ยูก็ไม่รู้จะระวังยังไงอะเฮีย I'm in love with that man. Interesting. I was hoping for more clarification ตอนเล่นกับมัน before. ปะ ก็ชอบนะ ชอบกับตอนอยู่กับเค้กเหรอ เค้กสำคัญอยู่ใช่ปะมีเค้กมีอะไรก็ไม่ต้องบอกยูก็ได้ใช่ปะ ขอโทษที่ไม่พูดให้เร็วกว่านี้ แต่รู้สึกจริงๆรู้สึกจนปล่อยไว้ไม่ได้แล้วอะ ที่ผ่านมาแกมีเวลาพูดตั้งเยอะอะทำไมแกไม่พูดอะ พ่อเค้กต้องไปทำงานที่อเมริกา เค้กจะไปอเมริกาเหรอ Ah, we get clarification. Okay. Why are you always so bright? Can I wait? Do I have? I do. Let's do this. Ah. Oh, that's nicer. I don't know if that's good for you guys, but it's good for me. Okay. We can play the music. The music is sweet. I'm not gonna lie, I've been really emotional all day. So there were certain times when I feel like if I'd watched this episode like a couple of days ago, when I was like in a really giggly mood, like I was with episodes 4 and 5, 3 and 4, something like that, I probably would have been fine with it. But my god, did I want to cry like 3 different times this episode. So we got a bit more information on the conversation that happened at the end of episode 5.
I think at the end of episode 5 we just got the eye contact bit, whereas actually we got a lot more of their conversation, and the fact that Cake had to go home on his own for the first time, which was really sad the way he said that. I got really quite emotional at that just from the start of things. So Cake is starting to feel left out and hurt as well. Sand dodgy. Yeah, definitely everything had been very money focused, right? And that kind of got confirmed that he was just trying to get money out of you. And then Cake gets told by his mother right before he goes to school. I feel like she could have waited until he got home from school. But she I'm guessing that conversation was telling him that his dad's gonna go work in America and they have to move. I don't know, that sucks, right? It's a really shitty situation because I want to be like, why would you accept that job? Why would you do that knowing that you've been here for like at least 15 years or 16 years, right? And that's if they moved here when Cake was just about to be born. So if they'd been here before Cake was born, then that's even longer. So we're talking like 16 plus years that they've been here. They've obviously put down some roots and stuff. And your son has got a best friend that he has known since birth. That's a lot to kind of sacrifice to go and change jobs abroad. So I know real life isn't quite as simple and clear cut as like, well, I'm gonna stay in Thailand because my son has got a bestie. I know it's not quite as clear cut as that, but it does suck that that's got to happen. And there's no way that they could have considered Cake in all of that. But Cake obviously found out before school. He was very in his own head trying to work out what that means. We see him looking at Il quite a lot, realizing that he's going to have to say goodbye to Il as well. And that they're going to be the furthest apart they've ever been for longer than they've ever been apart. Potentially never see each other again. I'm assuming they will, because obviously we're approaching this from a BL aspect with, I would hope, a happy ending. So we know that they would see each other again, but they don't know that. Right? There's a lot of what ifs. So he was already in his own head about that, and then seeing that Sand made Il cry, I think just like flipped the switch for him, because he's obviously realizing he's going to have to say goodbye to Il, and thinking about their friendship that they've had, and how he doesn't want to go to America probably. So then to see that someone made him cry, it really turned on his protective friend kind of switch. And he went into overdrive with protecting him and went and started a fight with Sand. Again, in real life, I do not condone violence. However, in these shows, it can be very satisfying. And Sand is absolutely an asshole. And looking it up to give you an idea of how much money Sand was asking from Il in British pounds, 5,000 baht is £117. But if you take into the account that this would have been sometime around 2007, 2009, something like that, in 2007, £100 was worth 163. So basically over 50% extra. So to ask for £117, he's very nearly asking for about £200 of today's money, which £200 is 246 US dollars. That's a lot of money to ask from a 15-year-old, or a 16-year-old. That's a lot of money to ask from a university student, let alone someone whose age. So he was taking quite a lot of his money. It was definitely like his absolute savings, basically. So, not not too sad about Cake starting a fight with him, honestly. We had Kung and Fee being great friends again. They're such a sweet friendship triangle. I love them. Kung is very insightful, no? You could tell he doesn't say in the conversation like here.
Ooh. This conversation that he has, he says very little like directly about Ew and how Ew is feeling. He says almost nothing about him, right? But his whole body language, the looks that he gives Cake, the things that he says like that, it conveys a lot, no? He definitely clued in. He's a good friend for sure. He knows stuff's going on. So good friendos, we like to see him a lot. And then we had from like here to the end of the episode. Well, and from there to like here. Favorite part of the episode. This was 5 minutes of Pal giving the best advice that I feel like a lot of people need to hear, no? We're gonna put aside the fact that he is a flawless human being and that I'm obsessed with Prem. We're gonna put that aside for just a moment and just focus on Pal as a brother. The fact that he is like this caring and attentive to begin with when he's not even around that much is very sweet. Oh, he's so beautiful. So the first thing is like, if good people do bad things, bad people do good things, everyone is kind of a grey character in life, right? So just because Sand seemed like a good person doesn't mean that he wouldn't end up hurting you, and doesn't mean that, you know, he's always going to be a good person. And just because someone maybe does something bad to you doesn't mean that they're an awful person always. So no one is like that put into categories, like black and white categories. Everyone's kind of a grey character. And it's kind of just about finding balance. So like he said, you can't trust super easily. You can't meet someone and go, oh, they seem nice, I'm going to trust them completely. But you also don't want to put walls up and say that you're never going to trust anyone ever. So it's about finding that balance. So he gave such good advice. All of this conversation was really, I feel like Il needed to hear it, but I feel like a lot of people in life need to hear this. It was good advice. I love him. I love him so much. You don't understand. You don't understand. He does such a good job of playing the big brother, no? His Power's character is so sweet. Oh, the family members in general are so sweet. I'm really glad as well that this conversation by the car, I thought that they weren't going to tell the auntie anything. I thought that Cake's mum was just going to be oblivious to why Cake started the fight, and I'm really glad that Il told everyone everything that happened, even though Cake was trying to keep him shushed about it. I'm really, really glad, because although physical violence, it should not be condoned, and starting a fight with someone should not be condoned, for them to see that Cake didn't just randomly pick a fight with someone and he was protecting you, who actually, you know, it wasn't even just like he was being bullied or anything like that. He was actually having money basically stolen from him through manipulation, and being scammed. So I think it's good that everyone knows that, not just so that Cake doesn't get in as much trouble, but also so that his family can have this conversation with him and tell him that he shouldn't necessarily be so trusting of people. It is Cake that's going to go, and he is moving to a different country, and I'm guessing years are going to pass before they get reunited. I'm really nervous about it. I wonder what's going to happen with the girlfriend. Are they going to go long distance, or is he going to break up with her? I'm very attached to all of these characters. They're all very sweet. And they're all very realistic in my eyes. I think this is one of the first time skips where I'm actually kind of looking forward to seeing what comes out of it. Because normally with these time skips, it's just used as a way that they're spending time apart and they're miserable without each other.
and it's just used as a way to like make time pass, I guess. But for this, it feels like it could actually do some good for the characters, because firstly, from a BL standpoint, it would be more comfy for me if they were older. There's nothing wrong with teenage love or anything like that, young love, but it as an adult, it's not something I'm really needing to be watching, you know? Like the university kind of level and above is fine for me. So having them be older, I feel like will make me more comfy with them like being in a relationship. On top of that, I want to see how time apart affects them, because I feel like it was going to get a little bit more of a confidence boost because he's been so dependent on Cake. They like always go home together, they always sleep over, you know, other than like Fee and Kung and Sand, I guess. Cake has been like his only friend, and who he spends time with. So having time to be independent and find out like what you like to do in your own time and who you want to spend time with and doing things by yourself and stuff like that, I feel like that's going to be really good for him. He might be more confident, especially as he grows up. You do become more confident being an introvert and being yourself. And he might be a bit more outgoing and things like that. So I'm interested to see how it affects him, and I'm also interested to see how it affects Cake. Like, is he gonna realise that he has feelings for Ew while he's away because he misses him so much? Or is that still not gonna happen until they're back? How is he gonna cope with being without Ew? Because although he obviously cares about him a lot, and you can tell like how hurt he was and left out in this episode and stuff, and the protectiveness with fighting Sand, all of that, you can tell he cares about Ew a lot, right? He does still do the dismissive stuff, and I feel like when they're apart, he's really gonna realise what an impact Ew has had on his life and how much he's used to him being there and stuff. So I don't know. It will be interesting to see how things have changed when they come back after a time jump. If it's done well and it's not just there to make them miserable and to create drama, I feel like that it could actually be okay. I don't know. Maybe it's just because I was expecting it. I knew going into it that it would have it, so I'm more prepared for it. I don't know, but I feel like this isn't gonna, you know, be as bad as some of the ones I've watched. We'll see. But I'll pick up episode 7 when I can, and we will deal with all of the emotions of that and having to potentially say goodbye to each other. I'm not emotionally equipped to watch these shows. It's been like 6 months and I'm still I'm still just not equipped to handle them. I'm too emotional. It's too much stress. I get too attached to people, I really do. Alright, that's it for episode 6. Bye!